Gooden Owent, welkom jie aula. Sea väl Dankscheen fa komen. Vondoag jankat mie ne Rieej Bootschoften derchtogonen un mie jankat von Gott siene Jeschicht to räden. Dit es Gott siene Jeschicht von Aunfank bat Enj, waut dolla woo Gott sikj met Menschen haundlen deed. Wie woaren doa noch een bät wieda nengonen. Oba ekj, dit es aul lang met opp mien Hoat jewast, wäajen daut es soo sea wichtich, daut Menschen de gaunze Wuat Gottes kjanen. Jo, wie sent een niee Bunt bennen, wie sent Niee Testament, oba daut Oole Bunt, ooda to sajen, daut gaunze Oole Testament, ooda Poat von daut Buak en de Bibel, waut wie nanen Oole Testament, daut haft soo väl to sajen, opp wäa Gott es un opp waut wie kjennen ons Grunt buen. Ekj saj emma daut de Oole Testament, daut es deselwje Gott, ooda waut Gott sajcht, daut es deselwje Gott vondoag, jistren, vondoag un fa emma, es deselwje Gott. Soo deselwje Gott en daut Oole Testament, deselwje Gott, waut Adam räd un waut to Noah räd, waut to Moses räd, deselwje Gott aus Jesus. Un soo, Jesus haft nich jeendat, hee es noch emma äwareen jebläwen. Hee woat emma äwareen bliewen. Ons Grunt fa ons Gloowen es opp dise Woarheit jebut, daut Gott blift äwareen un sien Wuat blift fa emma. Un soo, wie wellen vondoag aunfangen met dit, un daut sent 29 Bootschoften, aules toop, 29 Poats, toom gaunz derch de Bibel gonen, von 1. Mose gaunz bat Openboarunk. Un soo, wie woaren dit, un wie woaren, von onjefäa woaren eene Stund lang sennen hia. Un soo, daut es 29 Stunden hia, oba werkjlich, daut es mol jrods een kjlien bät von daut Baste, doa proowen rut to schapen, ooda ekj weet nich, woo ekj kaun sajen, daut Baste, oba een kjlien bät Schmack jäwen von waut daut Wuat Gottes werkjlich haft. Wie aus plautdietsche Menschen besondasch, väl von ons, wie haben kjennen jelieet to läsen opp de selwje Sproak, waut wie räden doonen. Un soo, wan wie kjennen Huachdietsch läsen, jo, kjenn wie daut nich vestonen. Un Plautdietsch, un rajcht nu daut doa plautdietsche Äwasatunk sent, väle von ons vestonen dee uk nich to läsen. Un wan wie vestonen, dan sent doa noch väl, waut doa mol auf un to ooda sach. Un soo mank plautdietsche Menschen besondasch, es doa nich een sea grootet Poat von ons, waut doa sea groot deep daut Wuat Gottes kjanen. Un wan eena opp Internet sieekjen deit, opp meist jiede Sproak es doa mea to finjen aus opp Plautdietsch. Un ekj weet, doa sent veschieedne Sproaken, oba ekj räd nich von aule. Oba soo aus opp Enjlisch un soo aus opp Spaunisch un opp Huachdietsch un aul dise jratre Sproaken, du kaust Videos finjen opp YouTube, du kaust soo väl mea finjen von daut Wuat Gottes. Soo, wan eena nich läsen kaun un dee Sproak oba vestonen kaun, dan kaun eena doa de Wäaj, de Lien komen un daut Wuat Gottes bäta kjanen lieren. Wan eena oba bloos Plautdietsch räden deit, bloos Plautdietsch vestonen deit, un dan uk nich mol kaun läsen, un dan väl von ons, dan sent dan noch jebungen en eene Religion, wua wie nich Frieheit haben, irjentwoo met irjentwoo Bibelstunde haben ooda whatever. Soo, werkjlich, doa sent een Deel von onse plautdietsche Menschen, waut doa sea hungat fa daut Wuat Gottes, waut doa sea ladich sent un sea väl erfoaren. Un soo doa opp daut, dän Uasoak hab ekj entscheiden dit to doonen. Mien Plautdietsch es lang nich 100 Prozent, daut ekj doa noch sea äwen läsen un vetalen un daut noch, ekj fält noch sea väl. Un mien Hopninj es uk noch, daut irjentwäa woat dit Program seenen, un dit woat mie un uk bäta daut Plautdietsch utlajen, waut daut Wuat Gottes haft. Dit es een bät een, daut es een PowerPoint-Program, waut een Emanuel Schrock haft toopjestalt. Hee haft daut toopjestalt, haud et aul opp Enjlisch, dan haud hee Gott siene Jeschicht derchjegonen opp Enjlisch, un wie hauden daut mol jeseenen. Un dan deed wie fuaz met dän aunfangen to räden äwa Internet, un dee schekjt ons daut billich, de gaunze Program, waut hee toopjestalt haud. Un dan wieren doa een Peter un Tina Friesen, waut doa nu en Campeche sent. Dee sent uk hia von Potes, daut deed ekj, by the way, daut deed ekj hia von Nuevo Ideal, Mexiko, deed ekj dit aufschnappen. Un soo Peter un Tina Friesen, waut uk von hia wieren, oba nu en Campeche sent, dee haben daut dan noch äwasat to Plautdietsch. Woat veleicht nich aules krakjt soo stemmen, soo aus enne plautdietsche Bibel en Tus, Oba dit, wie woaren seenen, aus wie kjennen, soo goot aus wie kjennen, Gott siene Jeschicht bäta erkjläaren opp Plautdietsch. Oba dis Emanuel Schrock, hee deed daut von Pennsylvania, dee haud dise Bilda, waut hee jedruckt haft, haft aula jekjräajen von Michael Pearl un von No Greater Joy .org, jleew ekj es daut, No Greater Joy in Ministries. Un soo, dee haben een Buak jemoakt, opp Enjlisch heet et Good and Evil, opp Dietsch Goot un Bees, ooda daut es opp Huachdietsch, ekj jleew opp Plautdietsch es et noch nich äwajesat, oba daut es aul en sea väl Sproaken äwajesat. Opp Spaunisch, Bien y Mal, woaren veleicht waut von junt daut Buak kjanen, veleicht en eent von dise Lektionen woa ekj veleicht daut Buak met bewiesen. Un aules waut dee hauden jedonen es bloos een Bilda Bibel to moaken, waut doa sea väl Bilda haud, waut doa, woo saul ekj daut sajen? Besonda Kjinja aules. Ekj weet nich, woo jie aula sent oppjewossen, oba ekj wos opp, wan ekj irjentwua een Bibeljeschichtbuak funk, ekj kunn nich läsen ooda whatever, oba wan ekj soon Jeschichtbuak funk, dan denkj ekj, daut es soo sea scheen, doa derchbläden. Un soo, jo. Ah, con permiso. Jo, un soo, dit, soo aus ekj säd, daut Buak es noch nich äwajesat opp Plautdietsch, oba dit PowerPoint-Program es nu äwajesat opp Plautdietsch, weens meist, wie haben een poa Sieden, waut noch fält, oba nu woa wie aunfangen met Gott siene Jeschicht, seenen, waut wie lieren kjennen von daut Wuat Gottes. Soo, daut Wuat Gottes, soo, dit, mien Program kjemt hia wada nich met. Espera un momento. Wie woaren schwind dit, wan ekj dise pantalla too lang toochloot, dan bie mie haft dee vejäten, daut ekj hia aun de Oabeit wia. Disconnect. Dan woa wie noch eemol connecting. Dan woa ekj mie wada froagen, aus daut een Dinkj es. Okay, daut lat soo daut schauft wada. Dit es noch een bät een Stich. Okay, daut Wuat Gottes. Sent soo dankboa, daut wie daut Wuat Gottes haben, daut wie nich em Diestanis sent. Daut Wuat Gottes es, opp waut wie buen. Wan wie nich Gott sien Wuat hauden, dan wudd wie kjeenmol kjennen werkjlich weeten, waut es de Woarheit. Wäa es rajcht? Hia dise Kjoakj, jane Kjoakj, dis Gloowen, jan Gloowen. Waut es de Woarheit? Un Gott haft ons en sien Wuat jejäft, Psalm 68, Varsch 11 sajcht: "De Herr jeef daut Wuat un groot wia de Jesellschoft von dee, dee daut bekaunt muaken." Soo, de Herr jeef daut Wuat un groot wia de Jesellschoft von dee, waut daut bekaunt muaken. Soo, Gott sien Wuat es nich bloos een Buak, waut een Mensch haft jeschräwen. De mieeschte Bieekja, waut wie en de Welt kjanen, haft irjentwäa haft sikj doljesäten un haft een Buak jeschräwen un de selwje Persoon haft daut aunjefongen un haft daut trajcht jemoakt. Gott sien Wuat, well, to sajen, dan wudd uk kjeena sajen, de selwje funk aun un de selwje hieed opp, oba daut wia Gott. Oba derch Menschen un derch dise groote Jesellschoft, dise groote Grupp Menschen, haft Gott sien Wuat jemoakt. Daut wieren soo 40 veschiedne Schriewa, waut daut jeschräwen hauden, äwa mea aus, veleicht meist 2000 Joa, waut daut hia daut gaunze Wuat beschräwen. Soo Gott sien Wuat es een groot Buak, waut Gott haft een Deel veschiedne Authors ooda Schriewa jebrukt om daut schriewen. Oba daut wia nich dee äare ieejne Wieed. Dee Wieed, dee kjeemen derch de Inspiration, derch de, woo de Heilje Jeist an erwäajen deed. Soo, hia en Psalm 119, Varsch 89: "Fa emma, o Herr, es dien Wuat em Himmel faustjesat." Soo, Gott sien Wuat es fa emma em Himmel faustjesat. Dit es waut ekj ieescht een bät von räden deed, woo wie haben een Gott, waut nich endren deit. Un wie haben Gott sien Wuat, waut nich endren deit. Jo, Menschen haben äwajesat, jo, doa sent väle Joa's en Äwasatunk un soo waut, oba Gott sien Wuat es em Himmel faustjesat. Waut hee mol säd, daut hee blift doabie. Un soo, de ieeschte Buak, waut wie von räden wellen, es 1. Mose. 1. Mose, Kapitel 1, Varsch 1 sajcht: Aum Aunfank muak Gott dän Himmel un de Ieed. En Psalm 90, Varsch 2: Ea de Boaj vondoag jebrocht worden, ooda ea du de Ieed un de Welt jeformt hast, von Eewichkjeit to Eewichkjeit best du Gott. Soo, ea de Boaj vondoag jebrocht worden. Doa wia een Dach en de Vegangenheit, en lang Tiet wia doa een Dach, wua de ieeschte Boaj vondoag kjeem. Oba ea de ieeschte Boaj jeformt wia, ea de Welt jeformt wia, von Eewichkjeit to Eewichkjeit, best du Gott. Soo, Gott es noch emma jewast von soo wiet trigj aus wie kjennen Tiet, bat soo wiet verwoats, Gott es von Eewichkjeit to Eewichkjeit. Psalm 93, 2: Dien Troon es faustjesat von lang verhäa, du best von aule Eewichkjeit. Wada de Räd von ons Gott. Ons Gott es noch emma jewast, Jeremia 10, 10. Oba de Herr es de woarhauftje Gott, hee es de läwendje Gott un een eewich bliewenda Kjennich. Von sien Oaja woat de Ieed zetren. De Velkja woaren nich bestonen kjennen, wan hee oajalich woat. Sea interessaunt, waut dee Varsch ons doa sajcht. Gott es de woarhauftje Gott. Doa es bloos een Gott. Doa es een woarhauftja Gott. Un daut es de Gott, waut aules erschaufen haft, de Himmel un de Ieed jemoakt, dee haft ons sien Wuat jejäft, dit es de eensje Gott. Un dit es de läwendje Gott. De Welt haft soo väl Jetta, waut dee oppjemoakt haben, oba wie haben een läwendja Gott. Ons es de Gott, waut doot wia, oba dee läft nu. Aule aundre Jetta, dee storwen un dee sent wajch un dee haben nu een Machenis, waut dee aunbäden, oba dee Jetta sent doot. Ons es een läwendja Gott un ons Gott es een eewich bliewenda Kjennich. Soo, ons Gott woat fa emma bliewen un hee woat emma Kjennich sennen. Daut es soo väl en dee kjliene Varsch. 5. Mose 6, 4 sajcht: Horch, o Israel, de Herr, ons Gott, es een Herr. Soo, de Herr, ons Gott, es een Herr. One Lord, daut es een Gott, daut sent nich mearere, sent nich en doa. 1. Johanes 5, Varsch 7 sajcht: Wiels doa sent dree, dee daut Zeichnis auflajen em Himmel, de Voda, daut Wuat un de Heilje Jeist, dise dree sent eent. Soo, ons Gott es een Gott. Doa sent nich dree Jetta, ons Gott es een Gott. Oba dise dree, Voda, daut Wuat un de Heilje Jeist, dise dree sent eent. Voda, Sän, Heilje Jeist. Sea väl, väl haben Menschen dit proowt to erkjlären un werkjlich, doa sent soo väl Dinja von Gott, waut wie nich kjennen erkjlären, waut wie nich kjennen rajcht vestonen. Wie kjennen daut nich bejriepen, daut et mäajlich es, daut doa een Gott es, waut doa noch emma jewast es. Wie kjennen daut nich bejriepen, daut doa irjentwaut es, waut nich een Aunfank haft. Aules waut wie kjanen, fangt aun un haft een Aunfank un haft een Enj. Aules waut wie kjanen es, es daut. Aules waut wie seenen, wie seenen Plaunten, dee haben een Aunfank un dee haben een Enj. Wie seenen Tieren, wie seenen Menschen. Aules waut wie seenen kjennen, haft een Aunfank un een Enj. Soo, doa es werkjlich nuscht waut wie kjennen brucken, toom daut bäta erkjlären, woo daut mäajlich es, daut Gott kjeen Aunfank haft un kjeen Enj. Un soo sent doa een Deel aundre Dinja, waut wie nich kjennen rajcht erkjlären. Oba waut wie vestonen kjennen dit, wiels krakjt soo aus dree, Gott dree sent, oba dee wäajen eent, krakjt soo sent wie en Gott sien Bildnis jemoakt. Gott haft ons jemoakt en sien Jlikjnis. Un wie sent een Bilt von Gott. Un soo Gott wia Voda, Sän un Heilja Jeist. Wie sent Kjarpa, Seel un Jeist. Dise dree sent aula en mie. Ekj hab een Kjarpa, dis Kjarpa es gaunz mien, dit sie ekj, wan mie irjentwaut woat, un ekj froag, wäm woat waut, ooda wäa kjricht Jestalt, un daut deed mau aun mienen Kjarpa, ekj wudd wäajen sajen, oh, ekj kjrieech met dän Steen ooda whatever. Un dan hab ekj oba noch eene Seel, waut doa uk 100 Prozent, daut sie ekj. Dise Seel, daut es nich een aundra siene Seel, daut es de Seel, daut sie ekj. De Seel es de Poat von ons, waut ons Vestaunt, ons Wellen un onse Feelinj. Daut sent aule onse Seel. Wäa kjricht onse Memorias, onse Feelinj, de Leew, waut wie haben fa onse Fru, onse Kjinja, whatever, daut kjemt aule ut onse Seel. Daut es sea wäa ekj perseenlich sie. De Jeist, daut es de läwendje Jeist. Wie woaren veleicht noch een bät wieda räden. Daut es, Gott haft ons een läwendja Jeist jejäft. Daut es de Poat en ons, waut doa weet, doa es een Gott. Waut doa weet, doa es rajcht un onrajcht. Waut doa weet, daut ekj sull een goot Beloon kjrieen, wan ekj goot doo. Un ekj sull de Strof kjrieen, wan ekj schlajcht doo. Dit weet jieda Mensch. De Uasoak, wuarom de gaunze Welt soo voll veschiedne Relijionen sent un dee proowen aule irjentwaut von Gott tofräd to stalen. Wan dee weeten, daut es en an, dee ieejne Jeist sajcht an, daut dee haben jesindicht jäajen Gott. Un dee motten Buße doonen. Un dee motten een Wajch finjen, toom wada rajcht woaren met dis Gott. Wan dee nich daut Wuat Gottes kjanen, daut Evangelium woat an nich jeprädicht, dee moaken aul veschiedne Wäaj, toom dit Fientschoft rajcht to moaken met Gott. Dee weeten, dee haben nich waut jedonen. Un daut es sea interessaunt. Sea väl von dise faulsche Relijoon, waut nich opp de Bibel jebut haben, dee haben noch Bloot. Dee brucken Bloot, dee brucken Opfa, eenje moaken äare Kjinja doot, eenje moaken Tieren doot, dee sea väl von dee en äare ceremonias, ooda whatever, en de Dinja, waut dee doonen, toom proowen äa Gott, whatever dee heet, waut dee jenant haben, dee proowen am tofräd to stalen, soo väl velangt Bloot. Un ekj jleew uk een, daut es veleicht uk een waut, waut Gott en ons Jeist jeplaunt haft, daut werkjlich de Loon fa de Sind es de Doot. Un daut woa wie noch wieda seenen, wan wie derch Gott gonen. Oba jo, soo, un ons Jeist es de Poat von ons, waut daut rajcht weet, oba daut es uk de Poat von ons, waut weet tweschen Gott un well Jemeenschoft met Gott. Ons Jeist es de Poat, waut doa soo sea velangt, dit Jemeenschoft. Wan wie von nie jebuaren sent, wie weeten von waut ekj räd, doa wia een Moment, wua jun Jeist endlich mol funk, waut daut noch emma nich jesocht haft. Un waut Gott sajcht noch wieda en Reema, daut sajcht, de Heilje Jeist, dän sien Jeist, jeft Zeichnis met ons Jeist, daut wie Kjinja Gottes sent. Wan dän sien Jeist es nenjekomen un Zeichnis to ons Jeist, nu es aules fein. Nu sie jie Kjint Gottes jeworden. Nu es daut Fientschoft, daut Strof, waut jie sullen betolen, daut es betolt. Jie sent nu vejäft. Jie sent Kjinja Gottes, jie haben eewjet Läwen. Daut es soo scheen, waut de Jeist ons lieet. Un de Wuat Gottes, dee stapelt daut uk. Wie woaren wieda gonen, ieescht woa wie een bät räden von de Enjel. Psalm 99, Varsch 1: De Herr rejieet, lot de Velkja zetren. Hee sett tweschen de Cherubim, lot de Ieed sikj bewäajen. Cherubim, daut es, doa sent veschiedne Sort Enjel, doa sent Cherubim, doa sent Seraphim, dan sent doa noch bloos dolla jeweenelje Enjel, waut doa dolla no Menschen loten. Oba doa sent veschiedne Enjel un eenje loten sea besonda. Hia, wan wie dit Bilt ankjikjen, wie wudden fuaz denkjen, na, woo es ons dit en daut Wuat Gottes? Oba wie woaren veleicht noch de Schreft brinjen, en Ezekiel, aus doa noch mea von dit jeschräwen, mea aundre Städen em Wuat Gottes. Un Wuat Gottes sajcht, de Cherubim, dee haben een Jesecht von een Mensch, een Jesecht von een Bull, een Jesecht von een Leew, een Jesecht von een Odla. Un dee haben sas Flichten. Un dee brucken nich, dee doonen kjeenmol weinen, wan dee irjentwua hanflieejen, dan, wan krakjt dan, wua dee hanflieejen, dan, dee haben emma een Jesecht, waut doa verwoats fleajen deit. Daut es nich irjentwaut, waut ekj oppmoaken doo, daut es aul en daut Wuat Gottes. Wie woaren nich too väl Tiet aun dit brucken, nu roots. Jesaja 37, Varsch 16. O Herr von Hären, Gott von Israel, waut tweschen dee Cherubim wont. Soo, wada, daut es nu de tweede Varsch, daut sent mearere Varsch, waut doa räden doonen von Gott, de woarhauftje Gott, de Gott em Himmel, de läwendje Gott, dee es de Gott, waut doa tweschen de Cherubim sent. Tweschen twee von dise groote, wundaboare Enjel met vea Kjap un sas Flichten. Doa es ons Gott. Du best de Gott, soogoa du auleen, von aul de Kjennichrikjs von de Ieed, du hast Himmel un Ieed jemoakt. Soo, dit es de Poat, waut ons Gott daut haft Gott daut äwa aules. Un daut es waut hee haft aules jemoakt. Un soo daut es de woare Gott. Soo, Psalm 104, Varsch 4. Sorry. Aulsoo, wäa siene Enjel to Jeista moakt, siene Deena een flamendet Fia. Soo Gott moakt siene Enjel to Jeista un siene Deena een flamendet Fia. Hee rät von deeselwje, dee siene Enjel un dee siene Deena, daut es daut selwje. Hee rät von, soo, dee siene Enjel, dee sent uk physisch. Dee sent nich emma Jeista. Dee sent nich emma onsechtboa. Dee sent, see kjennen mea Städen seenen, wua Enjel sea physisch sent. Wie woaren veleicht noch wieda doavon räden. Oba hia sajcht daut Wuat Gottes, daut Gott moakt siene Enjel to Jeista. Soo, dee sent nich emma Jeista. Oba hee moakt de Jeista, siene Deena een flamendet Fia. Soo, wan am een Enjel fält, daut dee saul een Jeist woaren un dee saul raufflieejen en een flamendet Fia un opp Ieed waut doonen, Gott moakt daut soo, daut dee dise Jeista sent. Oba jeweenlich sent de Enjel nich Jeista. Psalm 103, Varsch 20. Jäajent dän Harn, jie, sorry, säajent dän Harn, jie siene jewaultje, sorry, säajent dän Harn, jie siene jewaultje, stoakje Enjel, waut siene Jeboten doonen, un horchen nu no de Stemm von sien Wuat. Soo, waut wie hia sea rutbrinjen es, dit sent nich bloos Menschen, dit sent nich bloos schwake Enjel, dit sent nich bloos kjliene Enjelkjes. Soo foaken hab wie een Bilt jeseenen, wua fa Día de Amor ooda waut emma, dee haben Bilda jemoakt von kjliene Enjelkjes, waut soo aus Babys sent, un dee haben kjliene Flichjes un dee fleajen rom met Flitzeboagen. Dit sent nich woare Enjel. De woare Enjel sent groot, dee sent stoakj, dee sent jewaultich stoakje Enjel. Un dee hoolen Gott siene Jeboten. Psalm 103, 21. Säajent dän Harn, aul jie siene Häaden, jie siene Deena, dee sienen Jefaulen doonen. Dee sienen, sienen Jefaulen doonen. Amen. Okay, soo dee deeden nich aula Gott sien Jefaulen, doa mank siene Enjel, doa wia noch een besondra Enjel, dän sien Nomen wia Luzifer. Nu woa wie een bät räden von am. Ezekiel 28, Varsch 14. Du best de Pardon. Du best de jesaulwda Cherub. Soo Cherub, daut sent krakjt soo Cherubim, daut es bloos eena. Cherubim, daut sent mearere. Du best de jesaulwda Cherub, waut woat bedakjt. Soo Luzifer wia de besondre Cherub, waut to bedakjen deed. Ekj hab die soo aunjestalt, du wieescht opp Gott siene heilje Boaj, du jinjst nopp un rauf en de Medden mank de fieeje Steena. Soo Gott wia opp, de Luzifer, dee wia de Enjel, waut to bedakjen deed, hee wia opp Gott sien heilje Boaj un hee jinkj nopp un rauf, opp Medden mank de fieeje Steena. Du wieescht vollkomen en dien Wajch von dän Dach, waut du jeschaufen wieescht, bat Beeset jefungen wort en die. Ezekiel 28, Varsch 17. Dien Hoat wia oppjehowen wäajen dien Schmockloten. Du hast diene Weisheit vedorwen wäajen diene Kloaheit. Okay, wan wie räden von Kloaheit, wie räden von woo kloa wie sent en ons Kopp, ooda wie kjennen rajcht denkjen, dan jleew ekj, wie haben Kloaheit, ooda wan wie irjentwoo Erkjläarunk jekjräajen haben von Wuat Gottes. Oba dit rät nich von daut, dit rät dolla von werkjlich, woo sien Kjarpa schienen deed, woo kloa hee wia, woo hee dachen deed. Soo, hee wia oppjehowen wäajen sien Schmock un wäajen siene Weisheit wia vedorwen wäajen siene Kloaheit. Ekj woa die dolschmieten no de Ieed, ekj woa die ver de Kjennichs lajen, daut see die seenen woaren. Soo, Gott haud aul verhäa jesajcht ooda jeseenen waut wudd noch woaren en de Tookunft, daut Luzifer, daut dise, de beese Fient, daut hee wudd ver Kjennichs lajen un dee wudden am seenen. Jesaja 14, Varsch 12: Woo best du vom Himmel jefollen, o Luzifer, Sän von dän Morjen? Woo best du doljeschnäden bat de Grunt, wäa de Velkja schwäakjen deed, schwäakjen deed. Soo, daut sent dan doa Wieed, waut ekj noch sea äwen mott, sea lieren mott, oba Luzifer, hee wia doljeschnäden, wäajen hee de Velkja veleiden deed. Ekj wudd daut han jesajcht veleiden, oba ekj kaun daut Wuat Gottes väl bäta en Enjelsch aus Dietsch. Soo, ekj hop, jie hoolen mie daut hia to goot, wan ekj hia waut Dinja gaunz aundasch saj. Jesaja 14, Varsch 13: Wiels du hast en dien Hoat jesajcht: Ekj woa nopp foaren nom Himmel, ekj woa mienen Troon huach häwen bowen Gott siene Stierns. Ekj woa uk setten opp dän Boajch von de Vesaumlunk en de Sied von Nuaden. Soo nu, dee rät von de Vesaumlunk, dee rät von de Vesaumlunk von de aundre Enjel. Jesaja 14, 14: Ekj woa nopp foaren bowen de huage Wolkjen, ekj woa soo sennen aus de gaunz Hechsta. Soo, Luzifer, wia sien Nomen, wia een Enjel, waut nich tofräd wia met woo Gott am haud hanjestalt, nich tofräd met waut sien, woo saul ekj daut sajen, waut am aunfelt, waut Gott von am velangt, hee well leewa hecha sennen un hee well soo sennen aus de gaunz Hechsta. Jesaja 14, 15: Doch saul die raufjebrocht woaren no de Hal, no de Sied von de Aufgrunt. Soo, aul fuaz es dit passieet, dan wist Gott aul, daut dee wudd raufjebrocht woaren no de Hal, no de Sied von de Aufgrunt. De Hal es eene sea woare Städ, daut es eene Städ, wua, wan eena wudd kjennen deep jenuach growen en daut Hoat von de Welt, daut wudd heet woaren. Daut es eene ieeschte Städ, daut es nich bloos irjentwaut jeistlich, waut doa, waut wie jleewen, es doa, wäa de Bibel sajcht, daut es opp ieeschte. Wuat Gottes es dolla Woarheit, es irjentwaut, waut wie seenen, ooda hieren, ooda schmakjen. De Wuat Gottes es Woarheit. Matäus 24, Varsch 41. Dan woat hee uk to dee aun siene linkje Sied sajen, soo dit es wua rät dit von dee, waut doa stoawen un jan Dach, dan woat hee to dee aun de linkje Sied sajen: Wajch met junt, jie Vefluchte, en eewjet Fia nenn, daut fa dän Fient un siene Enjel reed jemoakt es. Soo, hee sajcht hia to dee: Wajch von mie, wuarom? To dee, waut am nich kjanen deeden. En eewjet Fia nenn, daut fa dän Fient un siene Enjel reed jemoakt es. Een Dinkj, waut wie foaken jejleeft haben, es daut de Soton selfst haft de Hal jemoakt un daut hee luat doa, well Menschen kwälen, wan dee doa aunkomen. Un daut es aules, daut es goanich soo. De Hal es eene Kwäl fa Soton un siene Enjel. Daut wia reed jemoakt fa Soton un siene Enjel, toom an strofen, daut dee jäajen Gott stunden. Oba aul dee nu uk, waut doa nich Jesus woaren finjen, nich Jesus woaren aunnämen, nich eene Leew haben fa de Woarheit, oba bloos Scheen loten un Onjerajchtichkjeit, aul dee woaren uk äare Städ finjen en de Hal, waut doa reed jemoakt es fa de Fient un siene Enjel. 1. Mose 1:1. Aum Aunfank muak Gott dän Himmel un de Ieed. Ekj weet, wie räden een bät von dise Varsch, oba nu woa wie een bät, wie räden, wie jinjen een bät opp Enjel, nu woa wie een bät dolla no de Menschen sied kjikjen, wiels daut es ons Poat, daut es Gott siene Jeschicht met Menschen. 1. Mose 1, 2: Un de Ieed wia onen eene Form un wia ladich, un Diestanis wia opp daut Aunjesecht von de Deep. Jeremia 4, 23: Ekj besocht miene Ieed un kjikj, daut wia onen eene Form un wia ladich, un de Himmel un dee hauden kjeen Licht. Soo hee besocht de Ieed un dee wia onen Form un ladich, un hee besocht de Himmel un dee hauden kjeen Licht. Wiels dit sajcht de Herr, daut dän Himmel, dit sajcht de Herr, daut waut dän Himmel jemoakt haft, Gott selfst formd de Ieed un muak daut, hee haft daut faustjesat, hee muak daut nich vejäfs, hee formd daut om bewont to woaren. Ekj sie de Herr un doa es kjeen aundra. Soo, jie seenen, hia es een interessaunta Varsch, wua doa sajcht daut, waut Gott haft de Welt nich vejäfs jemoakt, un hee formd daut, hee haud et Form jejäft, daut et saul bewont sennen. Oba ekj docht hia soo en 1. Mose, wie fangen aun met eene Jeschicht, wua et sajcht, aum Aunfank muak Gott de Himmel un de Ieed, un dan de Fuaz no däm sajcht daut, un de Himmel wia onen Form. Wie woaren een bät trigj no daut, de Varsch em Himmel läsen. Un de Ieed wia onen eene Form un wia ladich, un Diestanis wia opp daut Aunjesecht von de Deep. Soo, een poa Dinja hia, ekj weet, wua veleicht waut Dinja sent, waut doa sea nie sent, waut doa sea, waut Menschen boadren. Ekj well nich Trubbel brinjen, ekj well bloos haben, wan wie noch eemol Gott sien Wuat läsen, wan wie daut studieren, wan wie Gott loten ons sajen, waut werkjlich de Woarheit es. Un nich bloos en onse Doos bliewen, wua wie foaken benn sent von onse Religion. Un soo, de Wuat Gottes sajcht daut Gott muak de Himmel un de Ieed, un Gott muak daut, un daut wia, un de Ieed wia, un sajcht nich daut Gott daut soo muak. Wie lausen bloos en de Varsch en Jesaja, wua et sajcht daut Gott muak de Ieed, doa es daut, un hee formd daut om bewont to woaren. Soo Gott muak daut nich vejäfs un hee haud een Plon, daut wudd bewont woaren. Un eene Froag waut Menschen foaken haben, un ekj woa hia proowen auntwuaden, es, wan jie daut jleewen aunnämen ooda nich, daut es up to you, bät doaräwa, studieet de Bibel, de Bibel, de Wuat Gottes es, daut es daut Grunt, opp waut wie lajen. Nich waut de Prädja sajcht, nich waut Isaak Dyck sajcht, whatever, de Wuat Gottes es de Grunt. Un soo, wan ekj nich jenuach Grunt hab fa dit, dan kjenn jie daut to seenen, oba nich bloos wan ekj jewesse Dinja hab, waut doa, ekj woa daut goot toostonen, daut ekj noch lang nich aules vestonen kaun von Wuat Gottes, oba wan jie weens kjennen waut hia rutschaufen von waut ekj hia met dan doo, dan hop Gott säajent junt met daut. Waut ekj well sajen es, doa es een bät een Problem en de Wuat Gottes, uk wan wie komen bie doa, wua wie jleewen, de Wuat Gottes wadasprajcht sikj. Wie denkjen veleicht eensmol aun von wua kjeem de Schlang häa? Von wua kjeem Soton? Ooda met eefach, Gott haft dee Jroots jemoakt, un hia sent see en de Goaden, un opp eemol kjemt de Soton en de Schlang nenn, un hee proowt dee to veleiden, ooda dee to veleiden. Un soo, oba doch, wie haben jroots mea Varsch jeläst, wua wie kjennen seenen, daut Soton wia een Enjel, hee wia Luzifer, hee wia, ea hee en de Goaden wia, dan wia hee een Enjel, waut Gott noch jehuarsom wia, bat Beeset es jefungen worden en am. Un soo, waut passieet? Well, de Wuat Gottes, dee sajcht uk, daut Luzifer, dee wull nopp foaren nom Himmel, hecha aus de Stierns. Ekj well, nä, nich sajen, wua Gott nu es, es hecha aus de Stierns. Wua de Enjel, wua Gott siene Enjel sent, es hecha aus de Stierns. Soo, wua wia Luzifer, aus dee säd, ekj woa nopp foaren. Hee wia opp Gott sien heilja Boajch. Daut es noch een Varsch, waut doa sajcht, daut hee wia de Prinz, hee wia de Kjennich von Eden. Daut sajcht nich de Goaden en Eden, daut sajcht bloos, hee wia de Kjennich von Eden. Un soo, ekj jleew, de ieeschte, soo aus Gott de Welt jemoakt haud, Gott haud dee perfekt jemoakt. Hee haud dee gaunz rajcht jemoakt. Een Paradies, aules doa, aules, wia Tieren bowen, wia aules bowen. Ekj weet nich, es aules, oba Gott haud de ieeschte Ieed jemoakt fa de Enjel. Un Luzifer wia de ieeschte Kjennich von de Welt. Hee wia de Kjennich opp dise Welt. Hee wia opp Gott sien heilja Boajch, opp dän Ieedbaul, waut doa woat Eden jenant. Oba dan sindicht Luzifer. Hee wia nich tofräd, daut Gott am aunjestalt haud opp de Ieed. Hee wull em Himmel sennen. Hee wull soo sennen aus de Hechsta. Hee wull hecha sennen aus de Stierns. Doamet haud hee jesindicht, dan schmeet Gott dän wada trigj rauf no de Welt, un doa kjeem de ieeschte Äwaschwamunk äwa de Welt. De Welt wort jestroft met Luzifer doa bowen. Luzifer un een Dredel von dän siene Enjel worden jestroft, un dee worden en de Ieed jeschmäten, un doa wort Wota opp an nopp, un dee worden bedakjt met Wota, un dan wort de gaunze Ieedbaul bedakjt met Wolkjen. Doa sent noch Varschen, waut räden dan von, ekj sach de Ieed bedakjt met Wolkjen. Un soo, dan fangt Gott siene Jeschicht met Menschen aun. Em Aunfank wia de Himmel un de Ieed, em Aunfank muak Gott de Himmel un de Ieed, un de Ieed wia onen Form. Hia wua dee aul räd, aunfangt to räden von, de Ieed wia onen Form. Daut wia aul, wua Luzifer jefollen wia, daut wia aul, wua Gott nu wull fresch aunfangen met Menschen. Gaunz derch de Bibel kjenn wie emma wada seenen, daut Gott haft irjentwaut aunjefongen, dan es daut, haben Menschen jesindicht ooda whatever, dan fangt dee fresch aun met aundre. Wie woaren daut seenen, gaunz derch de Bibel, un ekj jleew, de Enjel wieren krakjt soo. Un ekj jleew, dit es de Uasoak, wuarom de Soton un siene Enjel ons soo sea schlajcht lieden kaun. Wäajen dise Welt, waut nu to ons jejäft es, dise Welt, waut ons es, wua wie hia bowen wonen, dise Welt wia mol dän sient. Un hee vespäld daut derch Sind, un dan, wie woaren uk noch seenen, waut Menschen doamet deeden, nich? Psalm 102, 24, von lang häa hast du daut Fundament von de Ieed jelajcht, un de Himmel sent de Woakjen von diene Henj. Soo von lang häa, wie weeten nich krakjt wanea, oba von lang häa haud hee de Ieed jemoakt. Un Gott sien Jeist bewäajd sikj, un nu doo wie de Jeschicht wieda gonen, daut es en 1. Mose. Un Gott sien Jeist bewäajd sikj äwa daut Aunjesecht von daut Wota. 1. Mose 1,3, un Gott säd: "Lot doa Licht sennen." Un doa wia Licht. Gott säd: "Lot doa Licht sennen", un doa wia Licht. Hee brukt nich irjentwaut doonen doamet, dän siene Wieed sent Woarheit, dän siene Wieed sent Krauft, hee formt de Ieed met siene Wieed. Un nu säd hee uk: "Lot doa Licht sennen." Soo de Wolkj, waut de Welt bedakjt, dee jinkj wieda. Un nu daut Licht von Gott, kjeene Sonn, kjeene Mon, oba Gott sien Licht kunn nu wada opp de Welt nopp schienen. 1. Mose 1,4. Un Gott sach daut Licht, daut et goot wia, un Gott deeld daut Licht von daut Diestanis. Soo Gott sach, daut Licht wia goot, un hee deeld daut Licht von de Diestanis. Eent Sied von de Welt wia diesta, eent Sied wia Licht. Daut Sied, opp wua Gott wia, daut wia Licht, de aundre Sied, daut wia Diestanis. Un Gott nand daut Licht Dach un daut Diestre nand hee Nacht, un de Owent un de Morjen wieren dän ieeschten Dach. Soo, dit es de ieeschte Dach, wua Gott aunfunk de Welt trajcht to stalen. De Welt wada soo moaken aus dee aul wia. De Welt wada moaken, daut de Menschen doa bowen wonen kjennen. Un Gott säd: "Lot doa een Firmament ooda een Lofthimmel sennen en de Medd von daut Wota, un lot daut Wota von de, sorry. Un lot daut, oh, daut es tweemol. Un lot daut Wota von daut Wota scheiden." Okay, nu hab ekj daut rajcht jeläsen. Amen. Lot daut Wota von daut Wota scheiden. Soo, doa saul een Himmel, een Lofthimmel sennen, wua doa saul daut Wota von daut Wota scheiden. Un Gott nand daut Firmament Himmel, un de Owent un de Morjen wieren de tweede Dach. Un Gott säd: "Lot daut Wota unja dän Himmel sikj opp eene Städ toopsaumlen un lot daut drieeje Launt väakomen." un daut wia soo. Soo lot daut Wota unja däm Himmel, soo du hast nu een Lofthimmel, un du hast Wota bowen däm Himmel, un du hast Wota unja däm Himmel, daut Wota unja däm Himmel, daut es opp dän Ieedbaul. Un doa tweschen Wota un Wota es de Lofthimmel, es de Himmel, nich de dredde Himmel, wie woaren noch wieda von daut räden. Un lot doa drieejet Launt väakomen, un daut wia soo. Un Gott nand daut drieeje Launt Ieed, un daut jesaumelde Wota nand hee Mäa, un Gott sach, daut et goot wia. Un Gott säd: Lot de Ieed Graus väabrinjen, daut Krut, waut Sot nodrajcht, Fruchtbeem, waut Frucht nodroagen en äare Sort, un en Insekjt, daut Sot haft opp de Ieed, un daut wia soo. Un de Owent un de Morjen wieren de dredde Dach. Un Gott säd: Lot doa Lichta sennen en de Firmament von dän Himmel, un dan om dän Dach von de Nacht to scheiden, un lot dee fa Tieekjens sennen, un fa Joarestiedens, un fa Doag un fa Joaren. Soo, nu rät hee von de Sonn un de Mon. Lot doa Lichta sennen em Himmel, waut doa sellen dän Dach von de Nacht scheiden, aul ea, en dän ieeschten Dach, dan deed Gott aul de Licht von Diestanis scheiden, oba nu deit hee de Lichta doa noch nenn saten. Soo, doa wia secha, daut wia de Licht von Gott, nu deit hee doa de Sonn han saten un de Mon han saten. Dise Lichta sellen fa Tieekjens sennen, fa Joarestieden, fa Doag, fa Joaren. Un dee bruck wie noch emma toom weeten, wanea de näakjste Dach es, toom weeten, wanea de näakjste Moonat es, toom weeten, wanea de näakjste Joa aunfangt. Fa aul dit bruck wie de Sonn un de Mon. Nu, vondoag noch, wie haben Kalendasch, oba sea besonda de hebräische Kalenda, dee äare Kalenda rand sea opp de Mon. Met dän Vollmon wisten dee, wan een nieet Joa aunfunk. Wie woaren veleicht uk deepa en daut nengonen. Un Gott muak twee groote Lichta, daut jratre Licht toom dän Dach rejieren un daut kjlandre Licht toom de Nacht rejieren. Hee muak uk de Stierns. Soo, hee muak uk de Stierns. Hee deed et nich opp dis Dach, wua hee de twee Lichta muak. Dee sent hia noch bloos noch nenn sennen. Hee muak de Stierns uk. Un wie woaren, un doa wäajen ea de Welt wia, aus Gott de Boajch muak, dan de Stierns, dee deeden Gott priesen. Un wie sellen noch mea Varschen von daut. Un Gott säd: Lot doa Wota rikjlich Tieren väabrinjen, waut sikj bewäajen un Läwen haben. Soo, du hast de Ieed, du hast de Mäa un du hast dän Himmel, oba Gott, dee muak nu Fesch un läwendje Tieren en daut Wota. Un Väajel, waut äwa de Ieed fleajen un en daut opne Firmament von dän Himmel. Soo Väajel, waut doa, un Väajel, waut soo äwa de Ieed fleajen un en daut opne Firmament von dän Himmel. Soo de Väajel, dee fleajen em Himmel. Daut es nich de dredde Himmel, wua Gott es, daut es de ieeschte Himmel, ons Lofthimmel, wua wie Loft haben toom odmen. Un doa, daut es wua de Väajel fleajen. Un Gott säajend dee un säd: Siet fruchtboa un vemieet junt un felt un felt daut Wota, felt daut Mäa, un lot de Väajel sikj vemieren en de Ieed. Un Gott säd: Lot de Ieed läwendje Tieren väabrinjen, no äare Sort, Vee un kjriepende Dinja un Beesta von de Ieed no äare Sort, un daut wia soo. Lot, Psalm 148, Varsch 5. Lot an dän Nomen von dän Harn priesen, wiels hee befool un dee wieren jeschaufen. Soo, nu saul aules, Enjel, Tieren, Väajel, waut emma, aules waut Gott jemoakt haft, woat sellen am priesen, wiels hee haft ons jemoakt. Nehemia 9,6: Du, bloos du auleen best Har, du hast dän Himmel jemoakt, de Himmel von Himmlen, met aule Häaden de Ieed un aule. Soo, ekj hab een bät jerät von daut Gott, daut de Väajel, dee wieren en dän ieeschten Himmel, de Niee Tastament, dee rät von dän dredden Himmel, un daut es wua Gott es. Paulus deed sikj sea browen met een, waut hee kjand, waut bie dän dredden Himmel wia. Soo, du hast dän ieeschten Himmel, du hast dän tweeden Himmel, du hast dän dredden Himmel. Soo, hia woat et sennen, du best Har, du hast dän Himmel jemoakt, de Himmel von Himmlen. Soo, de Himmel von Himmlen, daut es de, ekj wudd sajen, daut es de dredde Himmel wada. Dee haft nich bloos de ieeschte Himmel jemoakt, nich bloos de tweede Himmel jemoakt, dee haft de dredde Himmel jemoakt un de Himmel von Himmlen. De Himmel von Himmlen. Soo aus de baste von dee aula haft Gott uk noch jemoakt. Un met aule Häaden de Ieed. Met aule Häaden de Ieed un aule Dinja, waut doarenn sent, daut Mäa un aules, waut doabennen es, un du bewoascht aules. Soo, dee haft nich bloos aules jemoakt, dee bewoat et uk aula. Aules es en siene Henj un hee bewoat aul, du bewoascht dee aula. Un daut himmlische Häa bäd die aun. Soo, de himmlische Häa, de groote Menschen, de aule Enjel, saul ekj sajen, Menschen, aul de himmlische Enjel, dee bäden am aun, wäajen aules, waut hee jeschaufen haft. De Enjel selfst haft hee jemoakt. Psalm 33:6. Bie dän Harn sien Wuat wort de Himmel jemoakt. Soo, bie dän Harn sien Wuat. Gott säd daut, un daut wia jemoakt. Un aule Häaden von dee derch de Odem von sien Mul. Soo, de Odem von sien Mul haft Gott aule Häaden jemoakt em Himmel. Aule Enjel, aule Menschen, aule, de Himmel selfst, de Ieed, aules haft Gott jemoakt. Wan ekj dän Himmel betrajcht, wan ekj dän Himmel betrajcht, de Oabeit von diene Finjasch, de Mon, de Stierns, waut du hast aunjestalt. Soo, Gott haft dee aunjestalt, wua dee sellen sennen, wua dee sellen sennen. Waut es een Mensch, daut du aun am denkjst? Een Menschensän, daut du am besochst. Soo, dit sent de Wieed von David, de, werkjlich de Wieed von Gott. Oba dit saul aul, wan wie denkjen aun waut Gott aules jemoakt haft, woo hee aules jemoakt haft, de Himmel, de Ieed, Tiet selfst un Licht un Fia un aules waut wie kjanen, haft Gott jemoakt. Dan soo well ekj denkjen, wäa es Mensch? Wäa sie ekj, Gott? Wäa sie ekj, daut du wurscht komen, daut du wurscht äwa mie denkjen un daut du wurscht mie besieekjen? Wäa sie ekj, daut du wurscht raufkomen? Daut es wundascheen. Openboarunk 4:11. Du best wieedich, o Herr, Harlichkjeit un Ea un Krauft auntonämen, wiels du best wieedich, Harlichkjeit un Ea un Krauft auntonämen, wiels du hast aule Dinja jeschaufen un fa dien Woljefaulen sent dee un wieren erschaufen. Soo, waut emma, waut, et sent soo väl Varschen, wua dee räden dan von, woo Gott wieedich es. Woo hee, woo aules waut jemoakt es, saul am priesen. Wiels hee haft aules jemoakt, hee haft ons jemoakt. Hee haft nich bloos ons jemoakt, oba dan wia, dan soo wie ons sea froagen, wäa sent wie, daut Gott wudd aun ons denkjen? Wäa sent wie, daut Gott wudd raufkomen, ons besieekjen? Wäa sent wie, daut Gott wudd raufkomen un sien Läwen jäwen fa onse Sinden? Un daut es daut Enj von Gott siene Jeschicht, daut ieeschte Poat. Ekj well hia bloos noch een bät wiesen, daut es opp Enjlisch, dit Poat es nich äwajasat, oba dit es von Michael Pearl sien Buak, Good and Evil, Goot un Bees, ooda Bien y Mal. Un de Website woa ekj hia uk han, wan jie soon Buak wellen. goodandevilbook.com ooda nogreaterjoy.org. Dit es wua jie kjennen uk neue Bootschoften, daut es aula opp Enjlisch, jleew ekj, dee meisten han dee doa uk opp Spaunisch. Oba jo, wie woaren proowen, bät mea von ons dit proowen opp Dietsch to kjrieen. Un soo aus ekj säd, wan doa irjentwäa es, waut dit haft jeseenen un waut dit kaun sennen, dit haft irjentwäa haft, ooda daut es een Menschenschlag, ekj well nich bloos sajen, sellen irjentwäa. Een Menschenschlag haft sea väl Oabeit jedonen. Michael Pearl haft doa Oabeit jemoakt, daut Buak jeschräwen. Doa es een, dee haft de Bilda nich jemolt, oba dee haft een aunjenomen, toom de Bilda aula molen. Un soo, doa es sea väl waut hia nenjinkj, un sea väl Menschen haben jeschauft fa dit. Un soo, ekj well nich dise Bilda to mie selfst ieejnen. Un dan haft dis Emanuel Schrock, haft hee noch aula toopjestalt, om dise Jeschicht wieda vetalen. Wan doa irjentwäa es, waut dise Jeschicht kaun brucken, tus enne Kjoakj, wie brucken dee hia fa onse kjliene Grupp Bibelstund, wua wie dise 29 derchgonen. Ekj jleew, wan wie dise 29 derchgonen, wie woaren veleicht jieda Joa fresch aunfangen, dee 29 derchtogonen, un veleicht daut näakjste Mol kaun ekj uk bäta Plautdietsch. Oba waut ekj well sajen es, lot ons weeten. Wie woaren daut opp YouTube nopp, soo dan ons met Sachen schekjen, daut jie daut interessieet, dise Program, daut wie noch mea woaren dise Lia rutbrinjen. Daut doo ekj nich, daut saul soo loten, daut es nich de Evangelium, de Wuat Gottes, de goode Norecht, es Gott sient. Daut es Gott sient un daut es omsonst. Daut es, Gott haft daut jedonen, hee haft aules jeschaufen, aules waut wie noch wellen doonen, es daut jäwen waut ons jejäft woat, nich? Daut es dan daut Enj, Gott es Enj.